Ok, eno koreografijo smo naučili, line dance, kavbojci smo, se pravi za začetek se primemo za šnolo. Dobro, odlično, vidim, da ste to že kdaj prijeli. Dobro. In gremo zdaj korake pogledati. 3 korake naprej, začneš z desno. 1, 2, 3, na četrto dobo. Brcnem z levo, pa plos. Tako, zdaj gremo pa to istočasno narediti. Pazi. 5, 6, 7, grem. 1, 2, 3. Levo imam prej in z levo grem nazaj. 3 korake. 1, 2, 3, udaram v tla z desno. Evo. Znamo že pol koreografije. 2krat zapored, 5, 6, brez ustavljanja, 1, 2, 3, 1, 2, 3, naprej, 2, 3, nazaj, 2, 3. Ej, ful vam gre dobro. Gremo v hribe, projekt Pivovarne Laško.